Oke ya, Midas TL32 ya. Ada berapa konektor ini? 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3. Oke, untuk yang udah masuk input cuman mic doang. Ini di atasnya ada mic, dia mixture. Oke, lagi-lagi kita cek untuk konektornya dia pakai apa. Kita cek pakai Rockstone ya, Rockstone juga. Ini Rockstone juga. Untuk pengabelan juga dia pakai apa ini? Rockstone juga ya untuk pengkabelan.